Гьанже как ахӀулеб буго. Гьал жаниб буго лъабго жо. Аварагас буго. Гьав как ахӀулев чияс ахӀулеб какалъе нилъеца жавабги гьабунанийила, гьелда хадуб жинда салатги битӀананийила, гьелда хадуб хасаб дугӀа букӀуна, как ахӀараб мехалъ гьабулеб дугӀа. Гьеб дугӀаги гьабунани, гьев чиясе жинда шапагӀат бугила. Ин абураб рагӀи буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьалха лъабго жо буха. Нилъеца гьадинги-гьадинги как ахӀулеб мехалъ какие жавабги гьабула. Как ахӀулеб мехалъ аварагасда салат битӀизе буго. Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммад ва гӀала али саййидина МухӀаммад саллим. Гьагъадин битӀун гӀезги гӀола. Гьанчи, гъолда хадуб, гьанчи лъалар чияс лъазабеха как ахӀулеб мехалъ гьабулеб дугӀа. РатӀаго гӀемер кӀудияб дугӀа гуро, гьитӀинаб дугӀа буго. Гьагъаб лъабго жо гьаб тӀубан, гьадинги нилъер тӀубалев гӀадин жо, цо дугӀаги лъазабун, дугӀаги гьабунани, гьеле хадинги аварагас жиндирго рагӀи буго, къиямасеб къо жиндир гьев чиясе шапагӀат бугин абураб.